Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Yazkurt. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fimer X175 çanta kaynak makinesinin tamiratı hakkında konuşacağız. Uzun bir süredir kaynak makinesi tamiratı videosu çekemiyorum. Evet doğrudur çünkü biraz iş yoğunluğu var. İş yoğunluğundan ötürü fırsat bulamadım, yalan yok. Ama inşallah bugünkü bulmuş olduğum bir fırsatı değerlendirerek önüme gelen ilk çanta kaynak makinesi tamiratını sizlerle birlikte arıza tespitini yapıp onarımını birlikte gerçekleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle videoya geçmeden önce YouTube'daki videolarımızı izleyip bizlere destek olan sizler, abilerim, kardeşlerim ve aynı şekilde Mersin'den, İzmir'den, Ankara'dan, Elazığ'dan, Samsun'dan, Rize'den aklıma geldiği yerleri söylüyorum. Artvin'den Trabzon'a kadar, Düzce'den Samsun'a kadar kaynak makinelerine güvenip bizlere tamir ettiren abilerimize şimdiden çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Herhangi bir şekilde makinalarında bir arıza söz konusu olursa tekrardan bizlerle iletişime geçmeleri gerektiğini bildiriyorum. Her türlü yardımlarımızı esirgemeyeceğimizi bilmenizi isterim. Şimdi arkadaşlar bu Fimer X175 çanta kaynak makinesinin bir üst modeli olan X206 çanta kaynak makinesinin tamiratı videosunu çekmiştik. Bu çanta kaynak makinesi de şurada görmüş olduğunuz X206'nın kartı. Buna çok benzer ancak bir ufak versiyonudur. Bu 200 amperlik, bir önceki videomuz 200 amperlikti. Bu 160 amperlik bir çanta kaynak makinesi. Bu makinamızın arızası hiçbir şekilde makina çalışmıyor imiş. Şimdi sizlerle birlikte şurada görmüş olduğunuz vidaları, altta görmüş olduğunuz vidaları sökerek makineyi kılıfından ayırıp çıplak hale getirelim. Daha sonra birlikte sizinle arıza tespiti yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, şu anda makinemizi çıplak hale getirdik. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ancak %90 bir kömür ocağında kullanılan bir çanta kaynak makinesi bu. Her tarafı kömür tozu. Şimdi daha önceki videolarımda arıza tespiti yaparken nerelerden başlamamız gerektiği hakkında sizlere bilgi vermiştim. İlk olarak kontrol etmeniz gereken yerin 220 fişin olduğunu söylemiştim. Şimdi arkadan switch'imizi 10 konumuna getiriyoruz. Ölçü aletimizi omaj kademesinde ya da buzzer kademesine alıyoruz. Şunu alalım. Şunlardan bir tanesinin bu taraftan geçip şuraya varması gerekiyor. Evet. Ben ölçü aletinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Uçlardan bir tanesi sağlam. Şimdi diğerine geçiyorum. Şöyle çeviriyorum. Bunu buraya alıyorum. Yine aynı şekilde anahtar üzerinden tamamlaması lazım. Evet. Ne yazık ki bu arızamız çok basit çıktı arkadaşlar. Ya ara kablomuzda sıkıntı var ya on off butonda. Onu da şu şekilde anlarız. Şunu şu şekilde çıkartalım. Şunları da çıkartalım. Şu ara kablomuz. Direkt ara kablomuzun uçlarını değdirelim anahtarı kullanmadan. Bir ucu sağlam. Hemen diğer uca geçiyorum. Diğer ucu da sağlam. O zaman sıkıntımız sadece butonda kalıyor. Şurada arka tarafta görmüş olduğunuz on off butonda. On off butonun bir tane ayağı geçiriyor. Evet şu geçirmiyor. Şu geçiriyor. Sıkıntımız bu. Bunu değiştireceğiz şimdi. Elde var. Bir. Zaten bunun arıza yapmasının sebebi de şurada görmüş olduğunuz kömür tozlarından kaynaklanıyor. Buna bir güzel hava tutup temizliğini gerçekleştireceğiz. Madem aldık önümüze, diğer kısımlarını da ölçelim. Hiç yoktan bir tekrar etmiş oluruz. Bu aynı daha önceki videolarımızda olunan 206 ile aşağı yukarı aynı bir karttır. Aynı şekilde burada 206'da 3 tane hacbeti vardı. Burada 2 tane hacbeti, 1 tane diyot, 2 tane hacbeti, 1 tane diyot ve şurada 3 tane de çıkış diyotu vardır. Zaten kaynak makinesi tamiratını kontrol ederken ilk başta kontrol etmemiz gereken yerlerin önce anahtarın, kablonun, enerjinin buraya kadar girip girmediğini kontrol ediyoruz. Daha sonra baş tarafta bulunan taş direnç, koruma direnci. Bunun sağlamlık kontrolünü yine aynı şekilde ohmaj kademesinde ölçüyoruz. 47 ohm var mı yok mu? Evet şu anda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında olayımız köprü diyota geliyor. Şurada görmüş olduğunuz köprü diyotta herhangi bir şekilde kısa devre söz konusu olmayacak.
Herhangi bir şekilde bir sıkıntı gözükmüyor. Daha sonrasında ölçü aletinizde varsa diyot kademesinde, yoksa daha hızlı ve basit bir çözüm olması ancak tam keskin netliği vermemesi kaydısıyla OMAŞ kademesinde şurada görmüş olduğunuz hacbitleri ölçebilirsiniz. Orta ayağı siyah, sağ ve sol ayaklara kırmızıyı değdirerek 0.4 ile 0.9 arasında bir değer görürseniz bunlar sağlamdır. Evet, bunlar sağlam gözüküyor şu anda. Zaten bir tanesi sağlamsa bir kısımdakinin diğer tanesi de sağlamdır. Geriye ne kaldı? Şurada görmüş olduğunuz çıkış diyotları kaldı arkadaşlar. Çıkış diyotlarını da aynı şekilde yine aynı şekilde siyahı ortaya, kırmızıyı sağa sola. Bunların da hepsi birbirlerine paralel bağlı. Evet. Tek bir tanesini ölçmemiz yeterli. Çıkış diyotları sağlam. Hacbitler sağlam. Daha önce değiştirilmiş. Kondansatörler daha önce değiştirilmiş. Burada gördüğüm kadarıyla taş dirençli daha önce değiştirilmiş. Ancak bunun arızası sadece burada görmüş olduğumuz on-off buton olarak gözüküyor. Şimdi ben makinamıza güzel bir hava tutayım, temizliğini gerçekleştireyim ve daha sonrasında sizinle birlikte değiştireceğim şu on-off anahtar butonu sonrasında çalıştırma aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben makinamızın içerisine hava tuttum. Bütün demir tozlarından arındırdım. Daha sonrasında şurada görmüş olduğunuz arızalı on-off butonu çıkarttım, attım köşeye. Yeni körüklü bir üst model on-off buton taktım arkadaşlar. Şimdi makinamızı fişe taktık. Fişe taktıktan sonra makinamızda ölçmemiz gereken yerleri söyleyeceğim. Onu göstermeden önce makinamız çalışıyor mu çalışmıyor mu onu bir kontrol edelim. Başka bir yerinde arıza var mı? Şimdi on-off butonu açıyorum. Evet, makinamız açtı. Fan dönmeye başladı. Şu şekilde yeşil ışık yanıyor. Kapattığımızda sarıya dönecek. Gördüğünüz gibi. Tekrar açarsak yine aynı şekilde yeşile dönecek. Şimdi arkadaşlar ben şunun bir fan bağlantısını söküyorum. Çok fazla ses yapıyor. Size nereleri ölçmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi makinamızı şöyle ters çevirelim. Makinamızı açıyorum. Açtım, röle çekti. Şimdi bu şekilde makinamızı açtıktan sonra şöyle ölçü aletimizi DC voltaj kademesine almış olduğumuzda artı ve eksi çıkışlardan ortalama 65 volt ile 70-72 volt arası bir değer almamız gerekiyor. Biz şu anda ortalama 70 voltumuzu alıyoruz. Şimdi hacbitleri doğru sürülüyor mu? Hacbitlere bir tetikleme voltajı gelir. Gelecek tetikleme voltajı bunlarda 0.7 ile 0.9 1 volt arası bir voltaj gelir. Hepsine aynı gelmesi lazım. Şöyle sağ ve sol ayaklarında 0.751. Evet, geliyor. Hepsi eşit olacak arkadaşlar. Yoksa hacbitlerden bir tanesi sürmezse hepsi diğerlerine yüklenir. Evet, tetikleme voltajlarımız geliyor. Orta ve sağ ayak ile örneğin şurada ölçtüğümüzde 153 volt geliyorsa şuna da 153 volt gelecek. Şuna da 153 volt gelecek. %52 normal. Şuna da diyemiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün tetikleme voltajları geliyor ve şu an bütün hacbitlerimiz çalışıyor. Yani makinemizin çalışmasında sıkıntı yok. Bunu ölçmemin sebebi, olur da bir tanesine tetikleme voltajı gelmiyorsa, sadece çapraz 2 tane hacbiti sürüyorsa, 2 tane sürmediği için yük 2 tanesine binecek ve hacbitler patlayacaktır. Bu makinemizin tamiratını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunun kaynak testini yaptıktan sonra müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemizin tamiratını gerçekleştirdik. Birazcık ufak bir arızaydı ancak yine de diğer taraflara değinmeye çalıştım. Eğer sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Şimdi arkadaşlar videomuzun bundan sonraki kısmında sizlere ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer dinlemek isteyenleriniz olursa dinleyebilir, istemeyenleriniz olursa videomuz burada bitmiştir. Şu anda görmüş olduğunuz bu video ve diğer videolarımız olmak üzere bunları izleyip de bizlere geri dönüş sağlayan birkaç tane tedarikçi abilerimiz sağ olsun bizlere birkaç öneride bulundular. Bu makinelerde kullanmış olduğumuz 20N60A4, magmaveltlerde kullanmış olduğumuz 40N60 SFD, az kaynakların yeşil serilerinde 185'lerde kullanmış olduğumuz K50T65, özür dilerim FGA50T65, eski az kaynak ve ekspreslerde kullanılan K50T60 ve yine aynı şekilde magma
Kilmak gibi kaynak makinelerinde kullanılan, en fazla kullanılan 5-6 adet Hacbeti'nin daha uyguna ve kaliteli bir şekilde alabileceğimizi söyledi. Ben numune olarak bir 10'ar tane aldım, denemelerini yaptım. Şu şekilde ben size malzemeleri göstereyim. 20N60 A4, 40N60 SFD, 20N60 SFD, özür dilerim, FGA 50T65 ve K50T60. Şu anda bunların denemelerini yaptım. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Nasip olursa eğer bir buçuk ay sonra bize bunlarla ilgili istediğimiz kadar tedarik edebileceğini söyledi. Eğer sizler de benim gibi kaynak makinesi tamiratı yapıyorsanız ve bu malzemelerden bol miktarda kullanıyorsanız, aşağıda görünen açıklamada bulunan elektronikhocam@gmail.com adresine iletişim bilgilerinizi yazın ve kaç adet istediğinizi söyleyin. Sizlere fiyat bilgilendirmesi yapayım. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.